twasakijila kuji bana betu bonso batulonda baluba anyi bajikaba baluba kaje basokumanya nyika jilu ya baluba ni sombelo baluba nanga culture social développement wetu wa baluba baba tulonda miaba yonsu ba ivarien batulonda ba ganayen ba benino batulonda twasakijila mununu tulonda na sha bana betu bonso batu bananga musique traditionnelle ani misambu ya bankambwa ya kukasai lelu chena kumbujima ito njimulwendu kabo lwendu simutu bambira kabo lwendu kuje ba mama bakwabo njimulwendu kunganda njika ku projet ditunga ani produit wa mukulumpa ani mukalenga labe Chibaka Apollinaire Chibaka mutu bikila tumona hetu la fête du livre de Ngandanjika ki mutu balwa ngachiko kumkulumpa mkwabo wangezenga twasakijila kujibonsa batulonda kanu humoye bwa kujabone kutumina baluba émission ni musango bwa kumpola kutulonda chisanji chetu cha Frank Chola wetu TV kwetuka kujimini mu myanda yonsu kumbusha chijiji twasakijila Shalai kwenuka kwen nakuya kwetu kundela inyakuja chamba chaka vyola matamba wajwaje tuamushe mwela chuluvyalwe konyi mutengela makena na mele chijibile bowa butondo mesha mangaya mesha mabwawa sanga iwa buchene munwele majanu jakulenga jang kwimbe kwima kujila baba kaping mambu iwe towe ma province. Ça me fait du bien. Ouais, retour au station na papa oyo. Ouais. On sala en tout cas, c'est ça. Donc on a mboga pena solo wangezenga weto mukulumpa wangezenga kijina je bonyoso bukasa wangezenga mutombo ni musari wambaye wangezenga ntungumvano kulumu wangezenga bukasa wangezenga bishimwina mubiri uri tuma mwinjira no bakusamunine buko abaluba bonsu ni bine kongo bonsu kubata makumbu wali mpinyenyi bijimu bienga makumi ya satanya naye ngari muntu mukulumpa bwali ndi muntu wa mochiri muchachi nunu makumi ya sambombo ni 5 ngari mubakola ko kwa imvula kuyukola wondu shala mwana mutegete njija jabije bimpo kunganda njiga inchi kadiso mwabetre atulutuluka banene sumbwani lo twambwira lutulama hangari muchoga nene koko suri manyine papa katambi ko subakana to ngenza ko geste hari mutu mwana tetu ngwa bijimu binga mu mujimu ebe ngari ni bijimu bihita ko makumi anayi kujimba bwalo ngari tatu wa mukulumpa ni mubanga dimbe ni biri mu mwanda mukulu kari yenze heba ni kususo ansenga ni biri mu mwanda mukulu ni chikondo chindi pindi wechi ngari mubakula hanyi bijimu byabonye mukachi mwadimba kaji jimanya jonso eje wewe kuyelelo kutushiya uri mulonga shako guheba bana bebe byo bye mujimu yo yeye uturi basomanenda kuri bokuri bari abalumawo ki mukulumpa wanyu mwana buti uri ubimba uyimba ni ngoma ya madimba indinayi kumbelo ngoma yetu yakabukulu yonsu bwalo menji musicien généraliste ningimba byonsu ndingela kasala ndinsonga ndingimba ngoma ndingimba madimba ndingimba bukwa ngoma yonsu biga mweta mbingani mu mujimu webo ujo wenzeo mu mudimu wanyi ndi sankano bwani ndi ndongo shishabana tulasi ke mu chini uchi heta chini mu heta mom na shini
nzambe ndimo kumpesha kadi kuta ku bafanatika meme kuselele bine bali benda balonga abo bawdini lunga nyilo kutungunuka batungunuka ni tulasi kaji kachawa nga kuimba heba misambo kujiko ko bantu bakaba kwele jibo kusiba kwambudwisha bya bimpebi wawe manya twetu bali batu twabanye twetu bakunanga be utimba bimpa be kulegeje mujubu wenza kulega jito ninzala munda kujiko ku bantu baje heba bashara chimwene amani ewe umuntu ewe ta chabusho kujibantu bafuma kungambulisha kadi mbaye kubukalenga bunena badana batomo inanga nang tete bango babaluba tudi mwana ne streamer ili mo kuimba nayi bokusanjika bana bet babaluba kusanjika kritiri wetu to tetu baluba tutumona no bakwa bende bimba kubo kubwele muchalo kudepanse kadi hatu tetu imba bade batumona bo bantu chanana kuva ministre wa kri wa province wa Mbushima mu makalenga mashala kadi ukari mushani bulaba ukavu musuni atujire ko konstrima kadi wakashana ni bulaba chile ukamanda wabakwa mulumba nango tukari batangala ni maison civile kukishasa kuni dumo kutwelele meja ni bane betu baturi mu kuimbelelo yo kuturi ni ministre ukari mufikishe mu bulaba bwa Chinsansi Jose Mpanda Kalenga Kabangu mwana wabakwa Kalonji kari mufikishe mu Chinsansi mengari muimbe mufari kundi mutekamene bwana bumuriye ko kumalonso nakumbana bwa mwana wadibo kukuru yes recherche scientifique nanko bana betu bateleja tulegela ibintu byano tujibinjira société civile ministre wa culture to kaba kwenza chintu na chimoto kaba kuchenza tujibamanye bimba maguta culture batu baje kato amurisha bantu to nanga twetu baluba batu nanga tukabatu basoni bintu byetu byakumpala to nangu jeza nimpanjani wewe ni bomoje vienga nduka bengi babo wewe utumumyanda yetu eisi wewe moto kukamo ututumina tubamanya bwa transport mukola mu Belgique umuji we ma matériel ma instrument abobobo wewe muheto ututumina bwani bikala byenda byambulwishes kimundu bamona anu mangenda tata mbwela mu ma indala mu chisuku bwa wanyi mulo kunganda njika tujibabwela mu 23h twasanye batunjero kuje mukalenga labe bitwenza disanka wabenda wa mu imulenga tugala nabo nashino kuba abuni Zambia afujisha tuyako ndinga jini bafumu wali tunga jonso ya mwana mwine Kongo ni Afrika ngani wabela nyana mwine Bulunda ngani kwe bafumu kalenga wabakalenga fachi meme nyanga enda ngogonga bilenga kisagari chilombo meme ngubigele kama na bintu kabinyanga wampenzi beto mpuka chinto tumulere wabakalenga kola chitako tokolela ninseke mwabi mugwatomba lugo muhompo wampanga kanyinda mbia wabantu banyi kanyinda utaile masabenda nyama mupala ba mutenteka nenda mwana ngomai kumungamba kile ko betoka wa mundaka yombo wakulubicela mavala meme kubikile mwana benda wabakalenga mwana wako muhompo wampanga kine mwabe wanyi fachi chilombo wachisekere wa mulumba kashambenda kutwani kwenda mazeu nimeroke wa mwana wa mwine Kongo wa mwana wa mwine Afrika puka chinto tumulero wabakalenga mungalele mukamongo munzu babilo mumkine kwele chilombo nikushambusha mwele monji meme kubikile kuchincha kuminengeleka kwangeleka kubyamo binyika mutu amumpato amumponda meme kubikile wa mulubichela mavala kama na bintu kabinyanga wapeza kashile mubele muhaga chikulo wabanzemba katombola wabagera ngunda muna chilanda muna ngunda kushala shomo na mwadi mwana wa mungalela mukamwanga sakade ko munzu wa bilumbu kimugine kwele chilumbu mulela waka salumart meme ngubikile wa salwenda fachi chilombo wa chisakade enda kutwani kwenda mazemu chinganyi buchiri mwa kwamba mu Afrika ni mukongo chiri fachi betoka yimwa kwamba yeye bo bulenga bo muganda kama na bintu kabinyanga wampenzi kalenga kwakuvalila kumfundo chilombo kwa bavala lamba vala bilambila hanji wa mungalela bukamwanga wa munzu wa bilumbu mugine kwele chilumbo anikushambusha mwele monji ngakushirira tumba gayi mugwatombo lwa muhompo mpanga kanyinda mbiye wabantu banyi kanyinda utaila masabenda nyama mupala ba mutenteka nenda kashira mubele muhanganyi chikulo wabanzemba katombola kibajira ngunda mune chilanda mune ngunda kushala shomo na mwadi
tubaye kwa kuchinchaka kubinengeleka kwangeleka wakubyamo binyiga muntu wamupato wamumponda wabakisekere wa mulumba wamwalela mukamwanga wamuzubo wa bilumbo kimugine kwele chilumbo anikushambusha mwele monji fachinyanga enda kukonga bilengo mwana namba sawengelela makaya kachilema hamwa bachilema nchama kaya kudunda itaba kasawaka se mutu omuntu musara wambaye libere abwari kambi life mwa bafu mukelenga wabakalenga mwa mwana omwine kongo kalenga okuvalila kufundifika kumbe luba mwele lumbandi paka wamananga nanga kulinda mana kwenda kasawaka senga ruwimba George mukuna wamumiketa mumyabi mwana wako myabi akalunda mumiketa ngani wambela nyana nyi mwene bulunda George walugengela wa mushinga mukuna mula mukuna kalobolo wakade ntengo ningwele ubanda ntengo nintwele mwana wa mumiketa kumyabi akalunda kwelela ngwari bibobo tungurimba tele nyonzo meme kubikela George walugengela wa mushinga meme tubayi kwena mukwache wachilumbe che wambangela nikatenda kayemba lo shamatanda kayemba kazelenzela bonyi tukama tukatwenzelenzela babala mwana benda wabakalenga wakumabi akwanyika bowa begine ni mabi abanyika bo hanshi fumu wafapu fumu mukalenga wabakalenga George meme ngubikela wasalwendo mukunda muloba banda ntengo ni ntwele itabaka wakazenga mutuwa mundu musara wahambaye kama nabi tuwa binyanga wampenzi babikela muchoto kubikela madimba mukalenga kufuarela kufundifika kumbe luba mwene lumbandi Noel Chanyi wanyi ngubikela wasalwendo bokasa wakazenga ngimba mpaka wamananga nanga kulinda mana hakwenda Noel Chanyi pyana wako mbunda chilumba Chanyi wako mitondo nimbaye kahamba kwa chinga kanima yombo wansumpi mulambula wako mpoe wambaye Noel mulambula ntema mulambula fari lele balambula nigele shika honda mbangela kwa mugwambiye kama nangando mugwambiye shabaza kabingo wa mwali bali bakahebelele milando wabasatu waba nayi batonda meme kubikela musanga wako mpyana kubina kalala Noel Chanyi meme ngubikela wasalwendo ndibali abwali kamila Noel Chanyi pyana wako munda chilumbe chimwibe mukwafunwa muri yombo yomari munika kwenda waka mune chibanda waka henda wamenda wa mutu mulungu walo abechifumba mukwachabile munika bayanyi mune mwari mulomba wa mwaka sengolo kanda mulomba wabile kalile nyingu nyimwa muka chwandu muka bumwana kacha kunyishima kwenda kucha kunyankwela katanda kashima Noel Chanyi ngamushirira tumba kayi nyananyi mune bulunde kwa kadi wa mwana nya kwa munganda kashamba kumputu kwa pyabishe mbiye kashamba mukwachiro watu bungo wa mumpo kumwamba wakanzi nimukwafunwa muri yombo yomari munika kwenda kamune chibanda nika henda wamendanyi meme kubikela ntito wako bele kumayi kwa bitochi binyi muntu bana baza kamanda wa musanga tumba kaso ni Chanyi wambiye mune mukolo mwine kabala Noel Chanyi ngenda kugonga bilenga itababa kasawaka ze mutu omuntu musara wambaye nyananyi mukwachabile mwine kabayanyi mwine mwali meme kuimbachi bondo wako mugari bachamba kwa bulisho wa bilondo kigari mukwa mwalo aba ministre mukuno kalobolo wakade ntengo ningwela nyananyi mwine bulunde Noel Chanyi kigari mukwa mulumba kalangwa wabile muri babasha chilongo salwa muri mwayi kabengela mwabakayi wa munyongo nimyenda munda nyongo wamiri mwaka bori bashindo kigani titaba kwa mulumba mune mushayi munenze mune kaviranye mune ndaye kumyazi yaje kulu mutoyi kwa muto musambo kwa masengo kwa lo makashike wachitumbi Noel Chanyi shuka kutwani kwenda masengo Pauline Mujinga jishi kuchilundu Pauline Mujinga ngine mwabe wanyi mukashi mune muganda disho wambu yo wakamanga basombo mujigi basombo muntu abenda kwebali yoyi kakenga shibaba kakenga shababenda meme ngubikile nyananyi mune bulunda tubayi kwa ngani ngubikile wasalwendo disho wambu yo wakamanga mukwashiye wachilumba che wambangile nikatenda kayemba lo shamatanda kayemba kenzelenzele bunyi tukama tukatwenzelenzele bubala meme ngubikile wasalwendo mangwa lugengelo wa mushinga makashwa ngubikile wa buntonda nyananyi mune bulunda kama nabintu kabinya kwa penza makashwa mushimbo bushikilanye kwa kalombo byasane makasebya mwana mulelelelo ngani kwebachenda batakachiri bana bo musanga bakabwita bakabwatula pwa wachibangu makashwa kutenda ngene hakubwela mundanguluwa kushula bilumbu ufika wengelela mufika phala wengelela makaya wabe kine dituko hamwaba dituko ndi makaya kudunda meme ngubikela wasalwendo nditabaka wakasenga mutu musara wambaya Jose Mpanda kabanga wanyi meme ngubikela wasalwendo ntitamulu mwaba kwa mugendi basanga Jose Mpanda ngubikela wasalwendo meme banga kwena muchile chabiri misanchikala mutu wakasalangana nayi wa mutu melubo bundi kampashimayi mushikale kachichasa mwina mugaye mwana ngolo mwakani mailunga ntitamuna lungunga chunzanyi mulishibele luge milungu mwishi nzala yakusima wimba mulungu wadya titoturi kumbunga toma kushimalamba kansawile mukwa mwalo wakumabwa titobombelezela mugendi lo mwalo wako mukumini ntambo wakonji nisanza walo wamwela ningenda mushinga yabine kabula
kiyanda mushima yo Jose Mpanda ngubigala wasalendo titokumi tubugwa sata chikonyi choto china na chakwela chibangu kanyiga kakwela mugende kwa chibangu pampakasha nikajilolo mwele mwine kabula uri ntita waba kwa mugende basanga meme kubigala nyana mwine bilonda kumatabala kuhunga bitonga kwene kumitubugwa sata chikonyi Jose Mpanda ngubigala wasalendo uri ntita wakabimba wakalima mugende uri wasala mutoka wampoye wamwela uri walungana walwabela uvenga uri ntita kabimbe kama wela malamba kabimbe sibo mutowanyi muri banga mwalwa mwabusango muhanda moyi kwa mulale huluga libya kwa mushila mugombo byaya bana bamushana nibondo muya bana bamukuza mpoko wakubwina meme kubigala wamudi nsanga mwenu mushago ilyo kanyinda gachigulyo nigedi melubanza kanyinda wibila mbusho wamulanda muna mbuji mushala sho muna mwali Mpanda walagala wanzu bulonda wanganzu lagala wanzu buni mwambo goye uro wambala ngudila mgendi wa mpite ya shiko mbala wa shala wa shinga mgendi meme kubigala nyana magari machiso wa mumponda kasubi wabelele ngombe kumyela uri watetele fula bwanyu watita mgendi kali watita mulumba chenda wako chenda wanda katakamufika ni mbombo chenda nigele melela wabo nintuma mugunda ayi wachanyu kwa mugoto kumagwenda kwa mbombo gatenga meme kubigala nyana nyumune bulunda ministra wa batu wabelege nganyu wambela mwana benda wabagalenga shambere chibangu mukwa supi ngubigala wasalwendo wa munda bela magula kabumbu kula kabe kuri kengeta nako mwine mwamba mwine kalongo mwine tutu wa mwakabe wa mpibo mukatari mwakalolo wa ngambo fumu wa bafumu mukalenga wa bakalenga basombela mumpona be mene mungwasi shambere chibangu wako miguni ya kushekele kubinu kikadi mukwa saka longo titakanumbi wa bakalengani uri wako ntembo tembo wako nyemba lubuichi uri wako mushilu wako bowo kumabashe matampe mwitu meme kubigala mwana bendo wa bakalenga shambere chibangu muchi uri nihenda habangi leyi chibala sansi kusaba mumbalanda chilongo chaka chamayi maweko chilonda nuweni bwatu bwine bwa muchi wachomba meme kubigala nyana nyimune bulunda mukwasaka longwanyi titakanumi wabakalenga igada milemba kabamba kachabi umpo ndiaka wako milemba idada bampo enemba wako ntembo tembo wako nyemba lubuichi wako mushilu wako bowa wako miguni yakushekele kubino meme kubigala mwana bendo wabakalenga shambana chibanga yite babukasa wakaze mutomu ni musara wambayi Débat chiswaka eo mukwa kalonje mubajilanga ngani wambela débat chiswaka wanyi mwana wabako kalonje mwana wabela chiswaka meme ngubigala wasalendo ni mwana kabayanyi kubanga kwa mwasendo wakamela kemba nikasenga shambia kajela waka ntobu ne chilamba chiswaka kajela waka ntobu ne chilamba kambela wako wachete muna mugombo mwasendo wako mugobelo wa mishika chikumangu nda chingula mbongo chingula vula chingula matala kwa chata mine mwine mugombo wanyi mwasendo wabikisha chitanchi mwine chimanga kumuko kubina mete kajila waka ntobu ne chilamba kambela wako wachete mwine mugombo mwasendo wako mugobelo wa mishika meme ngubigila mwasendo mwine chimanga ngubigila wasalendo kwa chata mine mwine mugombo meme ngubigila wasalendo chitala wako wa mugendi akanda ngalenga waba nano ndiambele hade damu kwa tawatomba kanari wakadai wakale wachibali bali chahuluka nganyi wendo wachiboza kadai yanyi ngaleva nikayamba wako wantanda kumyombo kamba chibali kasa kungumalito wako mwangala kumbando kunzulu wakunzoi wangimbele kwa chwadi tumuyembi mwinaka kule mwinaka toi kwa mina sabine mpunda kwa mkotoni lwaba kasanta chini ni nyomo wa mahondo mwina mambo yuwaka huidanga miele ya hunga chini ngonyo watahangana nayi meme kumikile nika sasa kwa mazo kwa chanyi wabelele mwine mutombo wako wachanyi maji washima mwina ntanda mwina mutombo kwa nda mwine budimbwa lukwa chilo wamenyanu kubina chishonyi kwa kahuzula wachibungu ila kahuzula mianda buhuzula kwa nshikuela hamayi wayi kahuzula bunga meme kumikile nyana nyi mwine bulunde mwatanda wako wambala kumiwambu ngubikile wasalendo anyi tubayi kwetu wako mkongo bina mete mwina chibanga ngubikile wasalendo mwasendo wabali bachile joshi mutelele nzolo mutoka badanga na mutuho kama nabitu kama janga wapenza babigila mchwando kubigila medimbe ngubigila wasalendo mwasendo wa muchule David Mabika yeye ngwamu kashila kukabeka mwanga ngani wabila mwana benda wabakalenga David wanyi meme Mabika ngubigila wasalendo ngani kutenda kaenda David Mabika kashila mubele muhanga kumyabe yakalundanyi puka chintonta mulele wabakalenga balala chitoka toka kolele niseke mwabi kumayi kumungamba kuila kwa betoka kanyinda mbia wabantu banyi kanyinda utila masabenda nyama mupala bamutete kanenda chukulu wabanzemba katombola meme kubikela kuchinchangu kubinengele kanyi kwangele kwa kubyamu binyiga muntu wa mupato wa mumponda wa mulibichele mavala wa mundaka yombu
meme ngubigile wasalendo waba chisekedi wa mulumba waba chilombo wa chisekedi waba fachi beto meme ngubigile wasalendo David mabiga ngubigile wasalendo bega makwita mwakaze mutuwa muni musara wambaya udi wa mngalela mukamwanga udi wa muzu wa bilumbo mugine kwele chilumbu anu kushambushi mwele monji mukasi wakaze mutuwa muni musara wambaya Chakatumba chimanga wa mwampiana Chakatumba wanyigine mwabe wanyi piana wako mbunda chilumba kwa mitondo nimba kahamba kwa chinga kanima yo mwasumbi mulambula wako mpa wambaya Chakatumba wako wampiana mbangala nebere tumba gayi mukwa chabile mwine kabayanyi mwine mwali mulomba wamo akasengulu kanda mulomba wamo ile kalule nyingo nyimo wamuka shwanda mukabu mwana kwa baka nyigi mesu Chakatumba waba chumwanga kanyigi tula mesu resha chumwanga wenu meme kubikala waba baloshinga shamujile mbushu wa mulanda mwine mbushu mshala shomo na mwali kuina ngo abachi bakaporinere piana wako mbunda chilumbe kwa baka endo tubikile bumugendi waba mwachichi mukwa chabile mwine kabayanyi mwine mwali meme kubikile nyana nyika changu nyishima kwenda kuchangu nyangwela katanda kashima kwa tuku nyokote mikoli yabana milongu kuiko pari mwanza ni mkada mkateka bakajile menyano kwa bamugenga wachenda mumponda meme kubikile mpiana wako mbunda chilumba kwa mitondo nimba hambe kwa chika kanima yo mwasumpi mulambula wako mpoe wambaya mulambula mtembo tembo mulambula mvadi lelo balambula nigalejika honde mukasa wakasenga ngako songomelimba Jimfuluka mema mpatuka ni mukaja uvumukwanga nige busenga goba kwanga Mesa munyichala kado muchala wanganye chala mukwanga wandeka mukwanga wabachilo bundi kwenda wasanga chala tele chaka mukasa wakasenga mutuwa bundi musara wambaye meme kubikile nyana mune bulunde mukwanga wandeka wantumbabo mukwanga mukwadi aka wabisaka chala omugite mulumingu chala ngwa muchirendele muchilamba wo mumpo mombo yikabundo molo chenga mukabulimba katikele mitanta katika kamalandi kulumu chala ngwa bacha ngwa bashubuile meme kubikile mukwanga mukwadi aka wabisaka batike bamwambili muna mpoye walitumba bafika mpala bampoye wakanda tubayiko mubo chimuna muna maratonye ngelanyi muna chama ngwa kato muna chishimbi tikadisi muko chimuna muna muteba meme kubikile ntita kumukaba kwa mpumba kazari kumukaba mutuka ndi bantu mulongo chala ngwa bakachi bobwela ni mebele nzoli bwela ni milundu wandeka ngani kutenda kana kabona bintu kabinyanga wampenza chala ngwa kutomba shwa kushisha ngwa kulisha wako shema kike leke mishike hamenu wandeka wantu bameme ngutendekena mukasa wakaze mutuwa mundi musara wambaye kamona bintu kabinyanga wampenza regela imitu byano njimusa bangelo ko kasela musa bagolo kasela kuyituma mongote chalo limuteleja mujibasenga kwenu nenu uji wako ba edikamina les dinosaures mukwanga edikamina les dinosaures nojiba abunyi tujini Bopol Katumbai mukwambuyi jishi mukwambuyi Bopol Katumbai chamasanka Bopol Hotel Campo meme ngubikile wasalendo mukwambuyi ngubikile wasalendo jishi wambuyi wakamanga basomo mushiki basombo muntu abende kukebari yoyi kakakashiba bakakashiba benda hata alala bana natukabwele kumbombo meme kubikile mukwachia wachilumba chia wambu mukwachia wachilumba chia wamba ngalinga tenda kayemba lo shaba tanda kayemba gazelenzele bunyi tukwama tukatwenzelenzele bubala wamutuka meme kubikile wasalendo mwana wamukaka ishuka kutwanyi kwenda mazengu wamundaye kayombu kama na bintu kabinyanga wampenzi shuka kutwanyi kwenda mazengu mukapu kama na bintu kabinyanga wampenzi paka wamananga na ngudinda bana kwenda dishi wambu wakamanga kakashiba benda kuri bakaje bafunda kahenga ngabashakwelela chance bari bachimba kaje baba yaba kusela wakachimba kajiwebe kama na bintu kabinyanga wampenzi mukapu meme ngubikile wasalendo ita baba kasa wakaze mutuwa mundi musara wambaye dishi wambu wakamanga ngubikile wasalendo mwana ko myabi yakalunda kwelela ngwari biwo butunguri batwele nyozo Mike Biayi champagne eu nkashila wa muchilengi ntita Mike Biayi mainga wanyu wateleza bilenga kashila wa muchindundu wa bondo wasenda Biayi ngwabilanga subine bondo bari binyinga ba bondo mena mwana munzu bukusangana bondo patwambe lukusangana bondo kusomba ha bondo shinda mena kushinda mena bondo mukwabi ashakwile kulo meme kubikile nyana mune bulunde kwa loba chibangani loba chiende ni muchipatwa baka nivilele tubile bune loba kwa batrozeta mugendi Biayi meme kubikile wasalendo kama na bintu kabinyanga wampenzi tita wa muchile nyanyi shabudigi misanyi shigala bumbushi toka selagana nayi tita wa mulishiba lulige miningu muishi nzala ya kusuma
uimba mulungu wadia tita waba tuchela mkwanda bamituta balesha mkwanda wakwele chono uri watete lufulo wabwanyi watita mugendi waba sine mugendi fonchi meme ngubigila waba mugendi fonchi juka kutwani kwenda menzengu tita muluma waba kwa mugendi basanga kada milembe kabamba kachabipude milembe dade bampoinebe ita baba kasawaka za mutobu ni musara wambaye bida chiswaka ko bamanyenye ngani wambele mwine swaka kwa metra kumutumba kola wa inganda chenga ngani malobo kumayi meme kubigila nyana nyi mwine bulunde kwa metra kumutumbanyi mwine chiswaka wako amana kwa amana wakalala wakashamba kisangeni muntu ngashamba ibiri ya munyanganyi lelo bari kutula chilunda kwa mbulo mbongo kumwene balanda binto meme ngubigila waselwendo paka wamenanga mwana kabe ngubigila waselwendo kama nabi tukabija kwa pesa itaba ukasawaka za mutobo ni musara wambaye ukalenga wako amana kumutumba Jenny Katompa mwana Katompa Lubilange mukwa mulumba Katompa Lubilange mukwa mulumba mwinaka sekelayi mukwa ndabo munyevu ndabo banyele chingwa ya paja balanga kana nenda kumagala kwa kwa chitengu tule lumashikiri kulu kuseka chikale kuchala po chifundula mai kwani kumukono wanyevu kudima muteta mwina ntongo wanyi mwina kayombo mwina kakwana mwina museka mwina basa mwina mulanga wakudika kwa mwavyo meme kubikila mukwa asumpi anyana mwina bulunda lekala nyanyi kuimba kama nabitu mukwa ndabo munyevu batuchile baka jibalo mukoshala kupokolumo bashikile muntu mudime hile butuku muntu kununga bajina muso baka kwela hamai kama ngishito kumushala kweka pabwatu nganda eshanye nganda ilunga Katompa Lubilange funga bafu mugalenga wabagalenga mwana mukhala makufita dikaya kuchinga tungutuku mabo bugine kubigila muntu kumvoyi kwa musunga imulemo lwakabemba kuvuchibu imwamba kabemba mwana bendo wabagalenga kikari wabina sabo wabina mpwanga kwa kumusala mushikani bikolo wigalo wabalenga mukwanga nyoka ali muhanda kanyenga munendo wabakwa mulumba kala mulumu nendo kulambula chingeleje Katompa Lubilange shuka kutonyi kwenda mazengu mukwa mulumba mwina akasekela ekalundo kona umanya tatu kansebwanyi ngani wambela kansebo walugengelo wa mushinga mwana akabeya kama nabi tukabinyanga wampenza kansebo boyele disangu gayi mwasendo akamila gembe nikazenga shambiye kajila waka ntobo ne chilamba kamila wako cheta muna mugobo mwasendo kwa mugobo lwa mishiga muna chibango ku mugongo bine meta bari kutula chilunda kwa mbula mbongo bari kumana yubuyu kuri deze bimasi mefu bine banto kama nabi tukabinyanga wampenza mwana akabeya gine mwambe wanyi mwasendo bari bashile doshi mutelela mwasenda wa muchula mune sudi mune chigumbo kalonje kaseba meme ngubikira salendo kanyi wo muchocha mune moyo wo mundo mulemu lwakafyondo mulemu leteta mai kaseba kubikira bantu hasho kubikira ndi abo buntonda mwana kabe meme ngubikira salendo ni stala wako mugendi akanda nikayemba wako antanda kumyombo nikasaswa komazo kwa chanyi wabalele nibata batile kabata mune antanda chubu mushala nyameluishi mwana tokala wa muchula nyinga muntu mwa mushiri wakalala musela mai wa mukateta mulungu bande mulanga mwego kuchayeme kokateta kuyile kayeme dibo kono manya vantraskain wanyi mema takinga mutozongo kasimete changala wa chamala kalala mbulalu kasu kauyo wa mushobora mwakabemba wa ntambo kalunda wabari mani munanga wabachi bangadi ulu kalari kulala kwa ulu ngufa kwali waluko chini bondu sumbu chibangadi ulu nimba wanzeba bakunsa babina kabumbo bafika babina lumwanga bene namba sababina mwehu bagene dituko hamwaba dutukande amagaye kurunda wabachangala tibigele bwino ngoyi ngolo kwatade amalembe ya munyingi be kwa chingolo ngoyi mwana mwe changala tibigele bwino ngoyi nibelebelele ilunga belinga imkolo kulambulanga shamu kulumpolo basini mwe kuchibanga ni chibanga ndi uluka ladi choba lazima ya mutwa ini ngando luka somo ngoyi wa mwe wabatata wabayoba wabakengeleja munya bani shemenye bo bishirimba bila katendegene katomba lelo watendeganye mutsungu batichilamba kala lelo bakadi bakwile kubyamu bakadi bendela habyamu bakadi bakwile kunshinga meme kubikila nyananyi luka somo ngoyi wa mweho chiko yomo kabe muswayi tito musanga makabemba wantambwanyi muto kwambala mgalenga ndala bobo wa mutamba chene wanda matamuyemba ngoyi mana chimbulo wabadata kabo yomo achanyi walonda ni mwembe akashamba kamwele chonto chone nanchakola ko yemune kalemba mune chiba mune kaiba mune bondo titeni muko mwembe abantu banyi mune kabo bangwa kwa mukuta kwanza kabwiga vandara sai tababa sawanga zenga titakada milemba kabamba kachabiumba Godefroid changala bimba tatwenu nungoyeni basomba JC Jean-Claude hein tato no chidini moiba mwimba nungoyeni basomba kani nunyunga to zambi wanyi meso munyapore nere chibaga wa kajinga mesi chaka tumba wabachi mwanga mulambula wa mwanga sengu luganda mukwashabile mwine kaba yanyi mwine mwadi mulamba waba ile kalile nyingi nyuma wa mukashwanda mukabu mwana kashako nyishima kwenda kuchangu nyango ila katanda kashima ngani wambile mushila maweja
muri ambe kwa mawesha porenere chibaka pyana wako munde chilumba kwa mitondo kwa mbaya kahamba kwa shinga kwa mayo mwasumbi wakanjiki mesi chakatuma wabachi mwanga kanjiki wabachi mwanga tole mesi wesha chimwanga weno meme kubingila nyana bari bumwasari mukadai mukateka bakajila manyano pyana wako munde chilumba kwa mitondo ni mbaya kahamba kwa chika kanima yo mwasumbi mulambula wako mpoyo wambaya mulambula ntebo mulambula mvadi malambula nigaleshika honda Maurice Chikuya eunjishi wako shilundu merode kabiji mabyabya Maurice Chikuya Maurice wanyi meme gine mwabe wanyi shuka hashi bana bamwana bulobweba Maurice Chikuya meme ko bigele mugwari shomu yoka manga basombe shikiba sombo muntu mutobe ndagabari yoyi wako mebyabya kwanyi kabo bagine ni mebyabya babanyi kabo hashi meme ko bigele mwana bendo abakalenga dishomu yoka manga ko bigele wasalendo mugwachi wa chilumba chawambangele ni gatenda kayemba lo shamatanda kayemba gezelenzele bunyi tukwame tukotozelenzele bubala kayemba ko shama bende kiboshimobo kumwene mwene balanda bintu Maurice Chikuya meme ngubikilo wasalendo ngimba fumu kwese bumwimba kachimba juka hashibana babuna bula bwebe itabakwa wakaze mutono musara wambaye dishombo yakamanga basomo jikiba somo muntu mutobende kabari yoyi wa tutu saletu bantu bonse bajibimba mwabeo njinu fuchila makuta njinu fuchila no numbikila nungalu shidai makutanyi bwa chema kumulegalo ya nunguto chema kumulegalo ya nunguto njinu fuchila vie wo mvoni bakuimba eshi yaya wo mvoni bakuimba umbikila ngayeba chikubiki chitobo halusi njimfuta mabanza onso bwani ayakaja kubija kwenda maluma kwa bwalengela nasho muntu ngamla kaji utuweze bintu kuyutu sinyale kuyutu bikila bya bintu bitwanongo bya bintu boga bayi bakuimba to tubikila heba chimukutela to tubikila mfunjila bakuimba ba kusemesha kumwenu kiyanu makutakia ajimbisha muntu to moyi jumbisha muntu bakako banyi bonse ni munu nanga batu bananga chola wetu kwetu kakujiminyi nuji babunyi babatulonda bakwakanda bajikoku bena kalenda bajikoku ilunga wanyi ilunga chivuyila nyindo wabushito uvujile ni bintu byanze kamangala wako achaba mulombo kuri kubunda ni kuhilelelo muko hochi nyembo mwina kachile mwina kabangu mwina kabenshi mwina chikolo wambanda hoyi mpinga hoyi ngongolo hoyi mpinga hoyi meme ko bigelo bine bulosha kanto bele bolo chondo ko tota ka pema munya ko toko taka kabole ko dibo ilunga chivuyila nyindo wabushito muko hoyi kuri bale mabenga ni chikolo ko dibo bakaje mabenga ni sebele munyingo senatere ilunga chivuyila nyindo wabushito meme ko bigelo mwana bendo kama na bintu kabanywa mpenza mamwenda mwangu wali wa kumilonda mukashaka suika mutachika ngando mugende mukwadi ombola ikuti ombola shema kwangi shamala mamwenda mwina manda mwina muteba ngwa mushiya wa mukabendo mutenganya wa mumbumba wa mukabataka chelela belenga mukashendo ndeno mwangu wali wa kumilonda mukashaka kusiri ngwari muna chimwanga balenga la bakajilo wangu wali bagine kusela babo wangu wali wa kumilonda wa musela wa muhungile mwela haweza wa muhungile chibwenga nchaka mututanachi Maria meme ngubikilo waselendo mama Jose Yabadi mama wenda wa honorable Eric Ngalula Ilunga kavuka matama ko achirikile bane solo wachire wari laga yeba mala bangwa yiko ba mutongo so koleka simune kalombo wa mukabanka lo mungole kalombo mpunde wenda mpunde mulombele mulusela chikalandala kadi masemu ne chikala wa mulusongo makabombe ne melengele wabo bena kushitolo kwa mba manyanya chic trésor chitolo wako mbaye wa Antoni mwishambelo wako achala kufula ba mwisamba kichala kuhinga chitolo binenge tya mama ya kubunge ya kushika babilolo kumukuno olondo ngubikelo wasalendo wakumbondo mukabala chitolo chamba yabo mukachibangulanga nemiele mukachitangilanga nasenda mukachibikila bantu tuntu chamba yabo meme ngubikelo wasalendo mukwaseka mune chibingwanyi tubayi kwa kalenda wako bola bamuteba kalenda kasusula bina byanzi kwa bamba ya masudi tubikile bwina mbaya chitolo abali bagomba bishikisha kumayi bali bagomba kusayilemenda bwina kasi bakahweka mayi munda makasi bangulemenda mushima kachumbo kwetu kusanta nala migi ndi batu kunitukulu munda tente bapweka kaseki kwa mumanyanyi kaseki kaseka mutombo akale wako mwenga mutombo akale wako mayi melelo kamba kaseka kumeshimba kwa ngula mayi chibondo muna mugari wako mayi kuva mugari mwamba kabemba mwamba cha mugari shacha kabemba kulungo ni mune nyembo ngo bitande bya kutukula nchonche migomba ke yari ngula mala meme kubigele mwina mbaya mulomba wa mwanshimula ngo yimulomba mwina kabeda kamala mwina mpala wako buindo meme kubigele nyana nyo shayi ngundukule lengi masango andi yebe ya kwele bintu ja yayi ngundukule lengi chombe cha kuselangana nachi kika nikaseka shabaza kabingo wa mwali meme kubigele kaseka wakabuya shaka mona bintu kabanya mapenzi kika ninti takada milema kabamba kachabi mutombo akale wako mayi mele lugamba
Meso no wachilongo. Bulandanges. Mukulumpa province wa Mbushimai. Mukwabo wa Mudilunga. Jilunga ndi bantu mai. Mwana akashaba mwana akalenda chiminyi. Chiminyi shikala musanga bana banyikila hanshi. Mune chigayanyi. Meme ngobikila wasalendo. Mwina kasanga fula wa misense. Waka meme ngobikila wasalendo. Kwenu kwantumba wachilumba. Kama nabintu kabinyanga wapenzi. Kwatuma mulekala wachigaya. Kama nabintu kabinyanga wapenza. Bulandanga samukulumpa walubanzi. Mufika mpala wengelela magaya. Kayichidu tukama wabari tukandi amagaya kudunda. Kale ngaba vala la bala bari vala bilambila hanshi. Meme ngobikila nyana nyimune bulunda. Mwana akashamba mwana akalenda chiminyi. Kabindi wanga shamba. Kanda wanga shamba. Mukwabo wa Mudilunga. Jilunga ndi bantu mai. Meme ngobikila wasalendo. Uri wanga shamba. Mulengela wa chigaya. Kashamba kene kulesha mwela. Weni mwela weba. Walesha muntu munga. Panga wame nanga. Wakulinda manhakwenda. Kwelenge wakulinda manhakwenda. Kashamba tasikila wunyi kashinyi wapa. Munyanga wapaka kwene ni chango la hanshi. Nzambi anja kulama kufujishila matu kwa bunyi. Bwalu nwenu nujibantu batu tube na bibliothèque. Bintu bijuwelebi. Bimpe tukala tubifunda mu mikanda. Bwa biende bishala. Bana betoka bambikila ba écrivain. Bambikila. Nasha mukulumpa Apollinaire Chibaka. Nitu yikila nenda bwani. Bintu ebikala mu mikanda. Mujie ya mwima nenda malo a livre. Kukasai. Bibienza disanka. Bwa bana betumosa batu londa. Wangesenga wami dijinga jeba jinena jijichinyi bwalu. Baluba. Batuni mukuha wa makutesi. Muluba muso kwenzela bwalu. Ujuko chaka. Chola, tu as besoin de quoi? Prends. Machine quoi? Bien moi bien muji quoi? Oh studio quoi? Chaîne quoi? Batuni folie wa makuta ye mushuka mukuha mushuka. Mukuha mushuka muntu wanyi muso kwambulisha. Uliwa kwambulisha chini chijukeba. Mema mkale journaliste njini luta tolobonyi kuluseka lo instrument complet. Bako sensibiliser bana betu bonsu baluba ni ba congolais nani. Nako ni moyen de transport. Voilà. Moyen de transport. Moto ani machine ani to chiri chimweka kubyanza chini mwaku ku determiner to chiri mwane tunzambi mu muto kubyanza bwani ngomba wanyeo tangela yanjikalo jije wangise ngwenda naji jadi jijambula makala jadi ja makala kan deja fatike twetu bangomba bari mwakala tukukantema ya jeunesse tuimbe kwetu tufunuka bafobetu batuhesha lunganyilwa kulongo tulasala kweta makuta mbatulekelele kutuimbe n'instrumento na kutulomba ba bana betu kantubianza batufuluko koko bwa instrument complet ni moyen de transport bwa ma concert ya miabe di bakkebe benza mal menen mkalenga anga tani moto anga tamashini mwaba lwa wanime mwabeo toi sakijila bakulumpa ndibate deja jikalu njenza buja mu films ja ba zombie anja ba robot nito eze bishpapa jikalu jiji $130 ani 135 moto de $1,300 qui monu hiteto hein di bantu benza fête wa $50,000 $100,000 kajana bo kwambulisha muntu chishala chimwenenu bigala bo alubukola kimimpe bishimina to kabishimini to bintu bietu ebi nyuvuluka mukulumpa bansambi tuhenda mwimanyi na malo abikola nitutana mushinduka wa twetu kuno ambulisha bajinjinanga bimpa nzambi abasamba banyambulisha bakwabo. Congolaises et Congolais, très chers compatriotes, pour vous qui êtes dans le monde des affaires, la solution est à l'agence EasyPack. L'agence EasyPack, une nouveauté dans la façon de transférer vos véhicules, colis, habits et tous les autres articles des États-Unis d'Amérique jusqu'à Kinshasa, à Mbujimayi et partout au Congo. N'hésitez pas, choisissez le meilleur avec l'agence EasyPack. Agence EasyPack vous réserve des surprises introuvables ailleurs. Vous qui voulez aider, soutenir ou assister vos frères et sœurs en RDC. L'agence EasyPack répond à toutes vos exigences et vous facilite la tâche à travers son personnel méticuleusement qualifié. Agence EasyPack
un cadeau du ciel. Agence EasyPack, la rapidité, la confiance et la satisfaction au service du client. Pour tout contact, appelez l'agence EasyPack au numéro que voici.